Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg cov saib sawv daws na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib dej kub los yog coj mus saib ob tug tsiaj tom no. Npaj siab saib, tam sim no ces tab tom mus ntag lauj. Ub, loj tas tas, tseem loj tshaj yus. Mus saib, thaub de nplooj puab cas kav hlaub loj cuag kav hlaub twm. Ub, loj tiag tiag. Lub tsiaj no, tsiaj no mas noj ub noj no. Ub, loj tiag. Saib, no siab tshaj yus yom. Tau, ko taw mas cuag ko taw twm, cuag ncaij puab nyuj xwb tiag no. Nws loj tas kev, taug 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 tiag no. Ub, zoo nkauj kawg kiag. Tua noj pov qab yom. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Ub, loj siab kawg kiag. Koj mus piav yam puas txij koj? Zoo no thaum twg tua noj tua cas thaum. Ub, cov no dhia ua rag. Coj nej mus saib cov tshiab. Cov no puas yog kauv? Kauv puas tua kub? Ub, seej tiag tiag. Muab tso puas khiav yom? Thaum nyob hauv nws noj tsi? Peb tug yom. Ib tug nyob puag tom lub tsev tom no. Yog qaib tsi? Tom no tshuav ib txhia. Pais, coj pais saib cov tsiaj. Saib ob tug nas twm no, twm no. Twm yom. Ua nas, cov nas no mas loj tiag tiag. Ua nas, cov phooj ywg ntawm no. Ub no zoo tas zoo nyob nas no. Tsiaj ub no muaj txhij muaj txhua ntawm uas tus dej kub tuaj si ntawm no. Noj nplooj a. Ub, yog noj ub noj no tib si, txo zoo saib tas tas nas no. Txim hlub tiag yom. Yog nws tej raj nyob chaw nyob. Thaum cas ib txhia zoo nkaus qaib qus nquab qus ib si tom no. Nquab qus. Ub, nraj ub no muaj tib si. Sab fwj yog. Ub, noog ub no nraj tib si cov phooj ywg. Tsis yog ncuab los? Tus no yog sab fwj ib khub, nquab los kub tawg los muaj tib si. Nyob no, cov no ces yog uas ncuab na, cov no. Cov no saib ib tug lau nraj loj tas tas no thiab. Nraj mas, nraj. Nkauj tas tas. Txhua tsav txhua yam noj nplooj noj ub noj no tib si. Zoo nkauj tas khiav lawm. Coj nej mus saib cov tshiab thiab. Dab tsi os? Ntawm no na, tshuav ib txhia thiab, tshuav ib txhia hauv huam nyob rau saum no, thaub cov ho. Loj luaj, nqob loj kauj tawg luaj. Cov no lau nraj os, tsis ho huam. Cov no ho huam, ib tsoom kwv tij phooj ywg, ho huam cov no. Zoo nkauj tiag tiag, cov no yog ho huam lawm, ib tsoom kwv tij phooj ywg saib sawv daws lawm. Tsiaj mas coob tiag tiag. Cov lau cov ntsuab no yom. Zoo nkauj kawg nkaus. Tus lau nraj no ib tug ho, ob tug yug. Nraj ib khub, ib khub zoo nkauj kawg nkaus li. Tus maum nyob rau qhov no. Ces yog dej, cov no yog ho huam, cov no. Ncaws no, cev dua ho puas ncaws dua. Ncaws chob tes yom. Tso nrog qaib sib ncaws ntshe. Thaub cas ib tug nquab, tus no puas yog nquab ntsuab? Nquab ntsuab los? Nquab ntsuab tus tod. Sab fwj puas ua zes ne? Zoo nkauj kawg, lawv mas zov rawv xwb, leej twg tseem kov thiab ces lawv yeej cem thiab lawv yeej tsis pub tuaj ua si no li ntawd. Noj pob kws tus no. Ntawm no wb tuaj txog pas dej kub ib tsoom kwv tij phooj ywg. Ntawm no ces lub no yog lub pas dej kub kiag ntag, npau doo dam xwb. Lawv ces muab cov no xov zoo tas tas kom neeg mus tsis laib tuaj nraum no ntsia xwb ntag. Cov pas lug xwb, puag pem no ces yog npau kiag ntag qhov puag pem no. Tam sim no ces tab tom npaj mus kom ze ze tas zog ntawd. Zoo nkauj tas tas tej no. Kov dej, dej puas sov? Sim kov seb dej puas yog dej kub tiag. Dej kub tiag. Hauv ntshe daj tsis laib yuav kub dhau. Coj nej mus saib pem toj pem no. Thaum muaj tsiaj nyob hauv. Cas tej pom no lawv xam maj tuaj sau ntawv txhij txhij txhua rau li ne. Ntshe leej tuaj kev qhov rau thov. Tau sau thiab. Ces ib yam leej twg tuaj los ib tug tuaj ib tug kev qhov, ib tug tuaj ib tug kev qhov ces tsis ntau mas. Ua thaum lub pas dej no txaus ntshai dhau. Pais ncig mus tuaj sab pem zog pais. Twb hnov cav nrov ntshe lawv rhaub xwb. Ua pas dej kub tiag tiag, qhov tuaj txog dej kub npaj no xwb. Tej zaum dej kub zoo tshuaj thiab. Lub plawv kiag ces qhov ntsuab no ntag na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Npau npau, nej ntsia zoo twb pom ua npau no kiag ntag. Nws txhawv kiag hauv plawv hauv tuaj yom. Lawv tias zoo hlab qaib no yom. Ntshe muaj dab nyob hauv. Ntawm no na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no ces coj nej tuaj mus saib li no xwb. Rov qab mus tsev na, mam li rov qab thaij tom qab los yog tias lwm zaus mam li thaij rau nej saib dua. Cas kuv xov tooj no es npab lawm cas dawb ib teg li. Tam sim no ces yeej tab tom los mus tsev lawm. Nab Hob no, qhov no na. Qhov no ces los mus tsev ntag na, txoj kev los mus pem dej kub los na.